Kaua koe e moumou taku wā. Kua tata pau te rata i ana tākai. Kārekau he rata i konei. Hei aha tāu! Ka taea e koe kūao? Āe ka taea. He toki toa koe o te wānanga nei. Ahakoa ka mamae, kāo! Kia maumahara koe ki tō akoranga. Engari, upoko pakaru te karawhiu. Te patu nui a Kūao! Oi! Ko koe! Ka pai! Mere! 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 Kei konā koe. Haere mai, māku e whāki atu taku patu nui ki a koe ināianei. Kua tau kē ahau ināianei. He aha? Kei te haere koe ki hea? Me haere au. He aha ai? Nā te mea he utu kei te haere mō te taniwha i tango i tōku whānau. Koirā te take i haere mai ahau ki konei, ki te ako kia patu i a ia. Taniwha? Ko tēhea? Āe, he taniwha, kikino. Engari? E tōku rangatira, he nui aku mihi ki a koe mō tāu whakaakoranga i au. Engari, me haere anake ahau. Kia patu i te taniwha ra. He, he taniwha? Mere, taiho! Mere, mere, taiho! Kia e koe ki te tātua koura. Ko te mātauranga kē te kangawhū. He kaha rawa taku wūru ka whakakōtiti ngā tū o ka koi katoa. Karawhiua! Ko te kaha ahau! He ōrite te tunu kai ki te kanga. Ko ahau tōku ake rangatira. Whaina koe e ahau hei niha. Ko te taniwha tēnā? Ko haere, kia tūpato i te huarahi. Nē, ko haere. Kātahi ko te mahi mōrearea ko tēnā, engari, āe, ko haere. Kei roto i a koe te wairua o te wānanga e Mere. Me aha ahau ināianei? Nā te mea i whakapakari au i a au mō tēnei wā. Kei a koe te tikanga. Kei te hiakai ahau. Ko ahau hoki. Hum, hongia te hāpai o te hau. Ā, kua tae mai ngā tuka whakangungu kia tukituki ai. Ha! Kua hanga ēnei mea i te aha? He kirimīti pai? Me kōrero ahau ki te tangata āpōpō. Hmm, he mīti pai.